Tini je Tiprasarok kha bai khuk bai hamjagwi, poito khlaiwi, vote rohorwi, public ni mandate manwi, tini bo Tiprasa hamkrai montri wngkha. Tiprasa hamkrai montri wngkha, kintu Tiprasa no se broiler tok hai khe phikung khuknani kok jaga jaga o bason sao. Sudu kok simi ya, yak sudu se tal khai sao. Norok nuk khna. Broiler tok hai khe se hai khe khugwi simna phu Tiprasa rok no. Tipra Motha no 10 minute somoi rwkhai ses khai simna phu. Ramchandra Ghat o khe haywi sini borom gwnang sini Sir Ranjit bwswk samung khaikha, lama kwrwi, twi kwrwi, lukurokno chubakha, bono se bua kongtham swbai buna phu. Hwnkhe je borok montri, bini bukugo chwng hamjakmani kok, poribortonni kok, chubanani kok, abo se khwnanani chwng uansuk ble, bo khai bono gisum rwi bunai, bini phikung sisiknai, bini kamchwlwi chikhaknai, bono wakhaknai, hai rok se bini kok rok hai se. Lukurok bo jolijagwi jobab rwkha, Manik Bandaro je neta, Manik Bazaro je neta no nwng bua sokokna wngkha, bua swbaina wngkha, tabuk chwng Tiprasa rok se nini phikung no khuksinai. Tiprasa rok se phikung no khuksinai, nini bini kahai se. Je babe ADC o mwsakha sini borom gwnang montri. Borom gwnang sir, jodi nwng media o naikha hwnkhe ang nono belai borom khaio, respect khaio. Khumulwngo je babe mwsakha bo kuchu kotorma belai chosma thupjak. Buini phikung rogo puktrwngo, tamo wngo. Je babe mwsakha ADC hapang swlainai hinwi. Tabuk hwnkhe 5 tarik, 6 tarik wngkha, chinta nangjago. Hor horo khe uansugo kabo. Tiprasa rokno jeswk phano rang sarok di, bubagrani proti joli risi maliya. O Tiprasa rokni bwkhao bubagrani sobi sudu se thepai nangkha. Kunu dino Tiprasani bwkhao bubagrani proti jolimung tai kwrwi hai si.